Game, game. Game na ko yun. Ano ko 7:30. Good, good. Last 2 minutes. Basta mo tumutulog. Bakit nga 6 points na eh, dalawang tres eh. Dalawang tres. Ay, tatlo yata. Oh, sorry. Dalawa. Back to back, no? Pag change oil. Change oil. Change court. Change all. Or two. SG. SG. Kuya Robin. Grabe na. SPG! Ilang seconds yung shot clock? 14 lang. 24. Pagka last 2 minutes na yun. Pag last 2 minutes na to, so wala shot clock. Last 2 minutes, mga 24. Pagka 1 minute na lang, 14 seconds na lang. Wala ko ng score, diba? Last 2 minutes pa yun ah. Good, good. Or two. 4-2. Or two. Na pala. Kay Robin. Good, good. Steal. Rekta! Bakit? Walang jumper. Slow ball down. Walang pusi. Paglayan niya pag walang pusi. Diretso na. Malakas. Defensive rebound, number 21. All Longer. All four. Marino. Samson. Marino pala yan eh. Samson. Step back. Sinila. Step bomb. Step ma. Tutok. Ayun! Pasok ko yun. Parang Pasok. Parang ano ah. Assist yun, assist. Yung malangay. Positive sa'yo, take ko sa kape. Wow. Galing sa baba eh. Ano, dilim ah. Hindi, sinakto ko na nga sa video. Wow, lamang isa. Lamang isa. 7-6. Boss, bigyan mo boss. No good. Another 22. Another 21. Turnover. Running time. Samson. Sukaki. 2 points. Lamang na isa. Lamang isa. 8-7. 8-7. Uy. Black. Number 10. Malakas. Patay kay Tuto. Black Panther. Diretso na. Samson. Senior press. Nakita na. Press. 3 points. 11-7. 11-7. 7-11. 11. Oy! Good, good, good. Kuya Robin. Good. Nagulat lang. Wala pa pasahan eh. Good. Nakamuyin po. 2 points. Number 32. Amoy tempo! 9-11. Nakakagutom na nakakahapoy. Nagdala ko yung buto at saka pagod. Kanina, pasok pa naman yung hangin dito. Number 32. Kaya. Di ba? Nawin. Oh, rekta. Pass to Black Mamba. Black Mamba. Ang bola. Nice. Number 20. 21. Number 10. Behind the scene. Good. Diretso na. Wala. Good. Foul. First team foul. Shoot, change court. Pag na-shoot, change court. Number 32. May ano pag 3 minutes? Foul. Kanina 3 minutes sila eh. Paula, dalawa na. Oh, sige. Kanina nga eh, 4 minutes ay 3 minutes. 3 minutes na lang. Tagal na. Ayaw mag-kick.
Carry. Uy, fake news. Wala. Rebound. Ganda pasa, pangit tira. Kuha. Running time. 11-9. 11-9. Dalawang sila Joshua. Oo. Dalawang si Joshua. 11-9. Shoot, change court. Pag-shoot. Change court. Ayan na. Big. May Foul. kasama pang foul. Sa kabila yun, no? Samson. 14. Bang! Change Change court. 49. 49. 4 minutes. 25 seconds. Kabila, dulas. Good. Dulas. Robin. Nakakabiling. Ang lakas, may kasama pang GM po. Lumabot. Nalangap mo na lahat. Good. tayo pag-away ko to. Number 21. Pass number 32. Bang! Pasok. Ilan? Dalawa na lang. 14-12. Pag 4-0 ka. By the way, wala. Pero wala rin, nakaliman laro ka. By the way? May kasama pang foul. Wala. Dito Ayun lang, na. tumawag. Good. Wala tawag. Matawag. No call. No foul. Kuya Robin. Sinukat na. Boom! 17-10. 17-10. Ito lamang. 17-12. 3 minutes. 17-12. Lumang. Paligid ah. Parang kalaban eh. Uy, Sorry, hindi ko pa. kasi nakapasahan. Uy! Balo ang tuto. By Black Mamba. Black Mamba. Nabago ang sapatos. Number 10 Pura Piante. Wala. Alat. Kasi Dimang. Alat sa hulog. Lumusot. Uy! Table. 2 minutes, 40 seconds. 2 minutes, 40 seconds. Lamang ng pito. 19-12. Lima lang. 19-12. Ay, tama, pito, tama, pito. Basket! Foul. Foul, sino foul sa kabila? Parehas. Parehas na, all na. Yun, ayun. 19-12. Dito. Foul. Yan na yun. Tatlo na. 30 foul. Gagulo. Sige pa. Last 2 minutes. Yeah. 2 minutes. Hindi ko na makita mga kasama ko dito. Andar ko na shot clock, ha? Wala na. Hey! 14. 19-14. Dulas. Si number 32. Tempo naman yan, oh. Lima na lang, lima. Tempo ah. Rebound. Hey! Dalawa na. 19-17. Oh, mahaba pa oras. 1 minute, 35 seconds. Dalawa na lang, lamang. Dalawa na lang namang nyo, SDA. Bigyan mo. Samson. Ayan na. Pulang game. Wala. Na-rebound din. Yun. Nakipa. Good. Magkampiyon. Magkampi. Dalawa. Number 21. Diretso na. Aray. All 19. All 19. 1 minute, 5 seconds. Nakabigong pito. Pabla ang ating kalaan. Ay natin, kapal na ng usok. Baby ang baby. Wow! 1, 2, 3. Tapos ka talaga. Tres. Stress ba? Tres. 50 seconds. 22-19. 22-19. Tres din, tres. Number 21. 40 seconds. 40 seconds, shot clock. 2. Number 32. Bay! All. Last 35 seconds. Pabla ang ating kalaan. Still over. Patay. 21. Pinasaan namin 21 din. Dalawa. Aray. Last 25 seconds. Aray. Doon ka. Dalawa. Aray. Shot clock, 40 seconds. Oras. 10 seconds. 15 seconds remaining. 7 seconds, shut up.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Sayang siya. Sana. home credit na. Nga, saan na yung score? 22, 24. Yun, score natin. Dalawa, kung pumasok lang naman.